4-4 n bala, di saha saha chaŋ ya biɛla n bala maa m timdi sandaani pɔi ka ti piligi. Ti ku niŋla thank you very much n zaŋ ti Ashama ni Ankara nim zaaha nangban yinga ban daa ka ti tabi sɔŋ ka lan juulari maa niŋ viɛnyɛliŋga maa n tiɛha di foto nima. Ti ni shɛba daa bi tooi kana ba ti ni nyɛ foto nim maa mini video nim maa ni chaŋ shɛm maa, di wuhiya ni daa tabi sɔŋ ka di mali yaa pam. Zuŋɔ n tiɛha program maa ni ku chana, ti lan balan ya ka suhiya ti malila program shɛli gba ka di gba kanna nimaani ka di tu ni niŋ zaɣa pam n tiɛha di ʒii ka ti ku ʒini zuŋɔ ʒii ŋɔ maa din ku nyɛ shɛli n bala maa, ka n kom puhi ka paɣa pam ŋun kam daa kana ti tabi sɔŋ ka lala program maa chaŋ viɛnyɛliŋga. Also n yi kpɛrila ni Anyas n tiɛha o bela ti show, o nyɛla ninvuɣu so ŋun mali amiliya. Di nyɛla 25th March month ŋɔ ni n ku bala maa ti show maa ka di ti yɛn niŋ. Ti zaa nyɛla ninvuɣu shɛba ban ti yɛn kana ti tabi sɔŋ ka amiliya maa chaŋ viɛnyɛliŋga. And also biɛɣu kam n tiɛha every week nɛma maa ni ku kanna shɛm maa ka swag maa luri viɛnyɛliŋga maa, Achilles n ti tabili Aziz Bumbas bani chɛ ka nɛma maa niŋdi tabbata every week ka ti zaŋli North Austria ka diri di anfaani. Din ku nyɛ shɛli n bala zuŋɔ n tiɛha di nyɛla every week ka artist pass through ka discussion segment maa kana. Zuŋɔ actor yɛn pass through ka adu galli n tiɛha di pun yoviri social media, so di kanni kaman alam pobili sɔŋ ni kaman irin discussion maa nabi n bolo yuli. Adu galli yɛn bɛ dundɔŋ ŋɔ ni, irin studio ŋɔ ni zuŋɔ ka ti zaŋ discussion maa ti nyɛ ka diri di anfaani. Din ku nyɛ shɛli n bala ba pɔi ka ti piligi movie yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli, domin ni dabisa ŋɔ a ku gbaagi ni station shɛŋa, irin two station shɛŋa din na ku bɛ ŋɔna maa, a ni nyɛri irin Ghana yin yaa, Ghana yin yaa, a ni kpɛ tiŋ puuni irin poster nima, banner nim maa, Ghana yin yaa. Hali din ku gari ŋɔ n ti daa nya di premier ni chaŋ shɛm Pikona ka yaa daa bɛ di puuni. Pɔi ka zaŋ abɔri ka abɔri mahim ka ti piligi a mi yuli maa, abɔri mahim maa yɛltɔɣa maa. Pɔi ka ti piligi movie maa yɛltɔɣa, chɛ ti yuli di trailer maa, ti labina abɔri mahim ti pahi director of lala movie maa, bi nyɛla ban be studio ŋɔ ni ka ti kpe lala movie maa yɛltɔɣa ni. Also ti malila show ka di kanna Ashiaman Ankara Queens Hotel ka ti tooi niŋdi kɔhimma ti nya viɛnyɛliŋga ka ti ka ti tabi sɔŋ ka lala program maa chaŋ viɛnyɛliŋga. Chɛ ti ti yuli Ghana yin yaa trailer maa, ti labina ka kana ti naan kpe ʒii maa ni ka abɔri mahim ni nyɛla ninvuɣu shɛba ban be studio ŋɔ ni. Stay tuned. Bini din kanna paɣiri n-doya, bɛ duɣirila gbarigu ni o nyɛ din chana, amaa din kanna ŋuna o yi ʒimi ka di paagu. Bɛ suŋ yirila ninvuɣ suma zuɣu, ka nyɛla ya piriti bɛ nyɛhiri bim, domin so ni ʒini tab saɣisim kukɔɣili, ka nyɛhiri ni o nya yɛlim bɛni bee. Ti daa pun nyɛhila sinii ŋɔ bim n-wum di nyaɣisim viɛnyɛla Ghana yin yaa, ka bɔ n-lee nyɛ Ghana yin yaa? Ti yɛn jɛmla di jɛma taha Naawuni yi paai ti 23rd March, March goli biɛɣu 43 dali, inside Kwale View, Ankara yiŋ m-bala, ni 24th March, March goli biɛɣu 44 dali, inside Ashama Queens Hotel dundɔŋ ni, Ghana yin yaa, Ghana yin yaa ka ti daa yɛn zaŋ waha for only 15 Ghana cedis. Bini din gbaai yuŋ kuriga anii kuli mali chana, ka di chani maa ka ʒiri baansi kaman Ataka the Rap John Cena. Ataka mbala ngulele sugar pilla. Mami man na sugar pilla. Dagbaŋ zana pana. Rapper in my pana. Ghana rap in my pana. Sister say. Yɛlim ba ni bi tai mama bai vari giri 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 ban tai mama. Yɛlim ba ni bi bang mama bai vari mula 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 bang bang. I can give chocolate and ice and then left cost for. Tappa lawale. Yakulu kam za kumande mi. Kamata maniri yan yamgami. Na kulu kam zai yi nan kwari mi. Na kulu yin cikin newton mani. Oh baba, baba, baba gogo. Kamara. Baba with flow, swagger ma biani. Nile chan church, ana boy kenny. Baba with flow, swagger ma biani. Nile chan church, ana boy kenny. Baba with flow, swagger ma biani. Nile chan church, ana boy kenny. Baba with flow, swagger ma biani. Muhammad. Wani sallah ya kai, wani hamma ce, gode mu Allah mun sabon shekara ya kai mu. Musulmai ai mana tare, mata ku yi mana yaye. Nani Hoya, Na Body, Nenene, Rashima, Numfatago, kana ce tattata kaman Agwar ma, Loya Balle, Lamsoro, Jalle, ni Mr. Ibu. Amma nan ban ni bashi wo zo nyen bana so. Wo fa yawo, Sale Body, Afali Nanto, Chairman Nira, Antafa Area Macho. Tema, kana yin ya dagbali sini wara salla sapam dagbal pulne. So kam da jego dini. Di chala Ankara, wala ji dun don ka tara yanti hulle. Na wuri party 23rd March, and Chebia 24th March. Kata dako Ashama, Queens Hotel dun don ne. For only 15 Ghana cedis. Kana yin ya sini tulle ka ta payin yunwo. Sini wo salla dabe dagba. So kam da yin na. N tiɛha a pun nyɛ trailer maa ni chaŋ shɛm, a ni baŋ ni nimmɔhi program n ti yɛn nyɛla Ashiaman dundɔŋ ni Queens Hotel n bala maa, di ka di tu ni zaa kana ti tabi sɔŋ ka program maa chaŋ viɛnyɛliŋga. M pun yɛla yɛlwaɣira maa nyɛla ban be studio ŋɔ ni, Abdul Basit sokam mi o kuli chiri ka naan che abɔri maa maŋmaŋa n tiɛha abɔri maa maa hali ban be behind camera a ni bɔhi so abɔri maa yu maŋli bi bela yɛn baŋ yuli maa ni nyɛ shɛm. Chairman Amarabi. Di niŋ nyaɣisim viɛnyɛliŋga pam. Ti quickly ti chaŋ ti yuli ti ni daa niŋ ti program maa at Pikona maa, wula n-daa nyɛ di chandi? Yɛlimaŋli a yi kana ti lihi m-puhiri. Dagbaŋ zaa nangbani bon ka che bra kpaŋ maŋ pam ara kana tile bra ku support la viɛnyɛla din ko n che ka movie premiere ka di nyɛ naba zani Dagbaŋ ŋɔ na. And a mini kana tile Tamale bra yina pam. Dindali maa saa n daa ku puuni di ku disturb biɛlifu ba ka Naawuni daa che ka ti suhu nyaɣi ka shɛba lee suhuri pɔri ka yi suhuri nyaɣi. No, maa mi daa ka maa daa favour ka favour shɛba. Ana so n daa chɛ ka ti kpaŋ ti maŋ suhu nyaŋli maa. Okay, di niŋ viɛnyɛliŋga. So n daa ka ti lahi yuli ka next movie yɛn yina ka ti lahi niŋdi premiere. But before ka kpɛ di puuni, quickly ti yuli maa, wula nyɛ response zaŋ ti movie premiere maa dabisa ŋɔ in tom piligili domin di ku start li 2017 maa zaŋ kpɛna 2018 maa ni, wula nyɛ niriba response zaŋ ti li? Bi saɣiri li kamani irin bɛ yi niŋdi show nim ka niriba kpɛrina shɛm maa bee di yaari bi n yaɣali la? Ya, di chani viɛnyɛliŋga pam. Dɔɔ maa kana ti lihi bi ku kpɛrila viɛnyɛliŋga ni nyuli din ku yɛn chɛ ka ti gba dini ŋɔ maa ka di pa nyɛ naba zani. Dɔɔ maa kana ti lihi both India zaa din ka bi gba yusira. So and ka film mi bɛni shɛli ka di mi nyɛ lahaʒibisi bini n nyɛli because so bi mi style maa until that day maa ka so ka yɛn baŋ yɛltɔɣa maa ni chani shɛm. Story maa ni chani shɛm. Story maa ni chani shɛm. A gba so din ku nyɛ shɛm n bala. Kulichiri i gba be movie maa ni ka che i niŋ ku nyɛ movie maa maa mi actor ŋun gba ku bela set maa zuɣu niŋdi bi hooya hooya yani mali technology maa behind n tabi sɔŋ ka binshɛɣu kam chani viɛnyɛliŋga di tu ka niŋ daliri ni bi ti niŋ premiere ka gba be nimaani. A mali idea zaŋ kpa bi mini baansi maa maa mi artwork n bala maa ka bi mali kaman baansi tu ni bi tabi sɔŋ di yɛn chɛ ka niriba kana ti shɛ program maa ka di bi bɔi hali ka ti yuli movie maa ka naan kuli a kpahim ma bi tabiri sɔŋda if a pun witness shɛŋa din pun happen. Kamani ti ku yɛn yɛli di yɛltɔɣa kamaa zaŋ kpa baansi maa polo tabi sɔŋ ŋuna bi tabiri sɔŋda amaa tiri bi nyɛlimi kamaa tindi bɔriri shɛm. Maa mi baansi maa shɛba yi chaŋ ti meet ba bi tryim ni bi yɛli ni like movie bela di ko ka che yila. Meanwhile a ku yɛn zaŋli sɔŋ ka ti gba di puuni di ku tu na zaŋ nyɛla artwork ka nyɛ entertainment. So tabi sɔŋ maa bɛni but kama ka tindi bɔriri shɛm ka ti na di nyɛrili zaŋ chaŋ because ya ŋɔ premiere bin na di bi baŋ shɛm kamaa o ni yɛn ni India polo mini bi maa ban yi ku yɛn niŋ premiere movie maa ka yi ku yɛn kpɛna hali fiila gba ka ni bi diya yi ku start ka yi yuli na ka chaŋ bɛ kpɛ ŋɔ di ŋmanila a yi niŋla a yi na ku tooi nyɛ attention viɛnyɛla so shee musicians maa gba n ku tabili sɔŋda so that ka ti nyɛ niŋ shɛm. N ti tabili niri na ku niŋ ka di nyɛ zoobu ka di zoori maa bin as times goes on zaŋ chaŋ kaman 2020 ŋun zaaha if in bi give up zaŋ kpa premiere nim maa polo n ti tabili ni niriba pa niŋ zaɣa pam ka tabili sɔŋda ti yuli maa bula chɛ kaman irin almost 70% of movie shɛŋa niŋ shee ni ku fiɛbi ku so bee kaman irin a ku ŋmɛ ŋma so yiŋ lɔɣu bee actually bɔ lee bɛni ka di ku nyɛla nyin ku bɔrila heya heya yaɣali especially a ti be movie like role bin ti taai role shɛli movie puuni. Yɛlimaŋli kana ti lihi ka fiɛbi ŋma lɔri maa n di nyɛli bee ka a chɛ ŋmaa so zuɣu maa and maa mi fo pɔi ka kubu ti yɛn ku shɛli polo di malila daliri ana sana barina shɛli n tum ka kum maa yɛn kuma alibaayo and a mi ti nyɛ ka lɔɣu ŋma yili shɛli yili shɛli lɔɣu maa ni ŋma maa pɔhim la beni pɔhim ka lɔɣu maa ŋma maa because lɔɣu mi bi ŋma ana sana ka chɛ aka because mi bi loyi gbaɣinli n zaŋli n damli pa alibaayo o kpaŋla n liɣiri o kama ti di ma 15 million n zaŋ chaŋ n ti marigi n paɣa n golo viɛnyɛliŋga di saha mali lɔri ka a paŋ man paɣa n bɔrila ana sana ka yɛn ka ti paŋ man laɣim la zaŋ chaŋ ti tim paɣa ka golim ka n gbuni maa vi ka n baŋ ka n kiri o yiŋa n ti lihi ka dundoli maa kpari ka n kpahi ba sa dundoli maa kpari a gba mari saha soli lan ka ni di kpe so mi kuli doo yi chaŋ a yi chaŋ lirigu ka bi tooi liri ka kuli chɔɣinsi bahi tuna che ka bi baŋ ni kaman doo chana kpe a gba din nyɛ n kpuɣi n gbali tabigi vurigu puuni maa ka kpe n ti lihi duma ka o kani di saha ka n ku bɔri daliri shɛli din kɔŋ chɛ ka o baŋ ni kaman gbuɣinli kpɛna din nyɛ n gba fiɛbi ŋma luɣ shɛŋa din baɣi baɣi o maa a gba di saha kɔhim la yiŋ ka laa binyɛhiri maa tooi chɛna. Bi gbubila ŋuma ŋuma ni so bi wahi bɔri mahim actible. Is it true? Very short n ku nyɛla question maa ŋuna ni so bi wahi bɔri mahim actible. I don't know maybe nyini yɛli radio ni bee ma ni ku wumli shɛm bin ku sabi questions maa sɔŋ ba shɛm ni so bi wahi bɔri mahim actible. Ti tɔli ti bɔhi nyɛ ni a mi wula nyɛ di yɛlimaŋli. Jɛma ŋɔ so bi wuhi ma actible. A gba but so ni kuli wahi wa a ku yuuni so ni niŋdi bini ka a doli biɛla biɛla. Barili malila ni kama most a ni yɛli ni so bi wuhi ma actible maa barili malila daliri. So bi wuhi ma actible. Agba ba n lee malila kaman ban sɔŋ ma ka n yuli du Dagbaŋ. Agba ba so bi wuhi ma kaman. Niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ŋuna n-niŋ. Understand yo? And maa mi ninsal yi ku yiɣisi a ka Naawuni zaŋ binshɛɣu niŋ a, a tuma n-nyɛ li. Shɛhimi maŋ bɔhim li ka baŋ li. A gbaai o? Ɛhɛn. So. Kulichiri, like 2015, 2016 maa news shɛŋa daa yina zaŋ kpa Ankara nam ŋɔ ban actor maa ni kaman pɔi ka bɛ ti paɣa jɛlli role shɛli din tu ni like maybe shee di wɔbu. I mean life yɛltɔɣa di lala way back maa yɛla 2015, 2016 maa ti daa nyɛri news Ankara ka di bo n-yirina pɔi ka bɛ ti paɣa jɛlli role bee bɛ ti ti gɛbi so role domin ni sokam bɔri ni o be movie viɛlli ni so pɔi ka yɛn ti tooi qualify kpe movie viɛlli maa ni shee ban su movie maa fukumsi. Eden director nim maa mini ban ku suli yɛltɔɣa maa shee yɛlimaŋli m-bala maa. M mi lahabali ni di bela ŋ-ŋɔna maa puuni. A yuli a yɛltɔɣa maa ni di ku bemi kaman bɛ yi ti yɛli ni all eyes on Soma. Soma, ok. Kaman example, di ku nyɛ ka niŋya ma gaafara ka afa ku wuhiri bihi gba ka bɛ ti yɛli ni o malila pua ka ni o daalifa ni o ti pua. Bee ka a ku nya gba ka shikuru biha university students ka di ʒiya ni o yɛn paasi. So di nyɛla lala maa shɛhira bini n nyɛli. A nya bɛ normally hali di ku pa acting ka di ku nyɛ association ka paɣaba mini dabba laɣim. Lala bini yi kali sunsuuni la nyin vihinyɛli Ilaiji maa mi a yɛli a beni o bɛ din chɛ ka bɛ yɛri ma a mi yuya niŋ ba ŋuna binshɛɣu kam bɛ ni bili ka bɛ niŋ bɛ hypering ka di ŋmanila ini biɛhigu n-nyɛ li. Hali a niriba bɛ ku pa actor pa shɛli o tuma n-dee nyɛ li ka shɛba pa actors ka bɛ tuma gari la but ya polo ka di yɛn doli yina maa a baŋ ya di ku tooi doli yina so nyin ni tumdi tuun shɛli maa any little thing ka a niŋ a yɛn nyami ka di yina ka di ŋmanila Laaba maa yi yɛn ni jaŋ yuŋ saha ni jaŋ saha ni jaŋ saha maa. Ti pun yɛli di yɛltɔɣa Ghana yiya premier maa n-tahi pɔi ka program maa daa niŋ floating daa nyɛla binshɛɣu din niŋ pumpɔŋɔ ti pa mali ni la shili ni ti kpe Ankara Ashiaman Queen's Hotel n-ti niŋ Ghana yiya maa premier. Will there be anything like floating maa yaha Ankara maa? Ya ti di mali nia ni kaman lala premier maa ka di tooi kana Ankara. Understand o? But ti ni ʒiya ŋɔ ti first target na nyɛla Kpunkpaan daani. Di yuli maa venue maa Kwale View. Kwale View ka ti bɔri ni ti chaŋ. A gba o? And ti organizer li but Ashamu maa biila ti zuɣu. Understand o? Because nimmohi na bela Ashamu maa pam. Understand o? Ka di na nyɛla kaman di na ku zaŋ Ashamu maa di niŋ, di ku niŋ, di niŋ, di ku niŋ. Ba Kpunkpaan daa ŋɔ di ku zali compulsory n-nyɛli. Shee di ku niŋ nimaani. So Ashamu maa ti na bi dihili tabili? No, Ashamu maa di dihirimi tabili di ka yiɣisira. Understand? Because one of organizers so n-daa be nimaani. A gba n-organizer li tiri ti. So din ti kaman na like ka ŋuma ŋuma chani kaman la WT gbara zaŋla show niŋ bɛ nuu ni. Understand? So ni duty Makasu show maa ni di tuhi WT daa dima daa 30 first. Understand? So ka dima mi nyɛ 24th. So ka WT ni ka bɛ mini WT gba ka di ʒiya kaman di yɛn ŋmanila bɛ shiri tim dates maa labisina nyaaŋa. So di nangban kpeeni puuni ka ti na be. A gba ba ka one of m brother. So currently show din ka lee ku kum ʒini ka di tu ni ti yɛli di yɛltɔɣa kaman ka di ku dihi tabili ni kaman ti ni kpe Ankara ti niŋ show. Amaa bɛ yɛli Kpunkpaan daa ni niŋ yɛltɔɣa di gba lee na bi dihi tabili viɛnyɛla pam m-bala. No, Kpunkpaan daa maa din dihi tabili. Understand? Hali Ashamu maa. A yi yɛn kpe yɛltɔɣa maa di ku tu ni Ashamu maa gba dihimi tabili. Ashamu maa dihimi. Di ku dihimi tabili di yɛn niŋmi just that ban daa organizer li maa ka lala bin daa na kpe but di ku ʒɛmi ni di yɛn niŋ. So bɛ na kuli yulimi ti soli ti kpɛhi maa. Ashamu maa yɛn niŋ ma. Kpɛhi ni yaa. Saturday n kuli la must go Friday. Friday. Alizumba shɛli din ku kpaŋ ŋɔ ti yɛn bela Kpunkpaan daani. Asibiri shɛli din ku kanni ŋɔ ti yɛn bela bini Ashaman Queen's Hotel. Lala n-nyɛli din ŋɔ di gbaami ma ka a be ya ŋɔ ka organizer show Ankara. Di tu ni di bemi kaman yɛli daadaa TV maa di tu ni di mihiri bela. Di tu ni woligi yaa ni pɔi ka a naan yi nya a ni bɔri ni a nya binshɛɣu maa. What I mean is that kaman difficulty shɛŋa din beni if m be yiŋ ŋɔ yiŋ ŋɔ ka organizer show Ankara wula n-nyɛ di yɛligoli shɛŋa din doli li? Yɛlimaŋli ŋɔ di mali nimmohi pam domi a yi kana ti lihi a yɛn be luɣ shɛli polo ka organize shɛli polo ka pa a tahi niriba beni maa bee kaman ban lala niriba maa bɛ dalimi. So maa mi nira zaŋ o laɣiri da bini o ku bɔri ni o nya o yɛn baŋ o yɛn niŋ shɛm hali din ku yɛn niŋ ka di niŋ. Ka di nyɛ so bela yiŋ ŋɔ ka kaman like ka organizer laɣiri tiri ba ni bɛ niŋ a amaa ka paai nyɛla a talahi a mabia ninvuɣ so ŋun bi bɔri ni a labi nyaaŋa ka o ni tooi support a n-chɛ ka di chaŋ viɛla amaa mi o gba yɛn niŋdi li la kaman maybe din ku dɔni din yiliya ba di nyɛla kaman o maŋmaŋ. Kaman o maŋmaŋ zaŋ o liɣiri n-dali a program ŋɔ chaŋ ti niŋ. Maa mi o gba yɛn kpaŋ o maŋa din ku yɛn niŋ ka Din yɛn chɛ ka di chaŋ viɛnyɛliŋga, lala n-nyɛ li. Because a kana ti lihi di ŋmanila kaman Carlos ni daa chaŋ ya. Daa nyɛla bɛ ma bia. Lala n-nyɛ li. A gba ka bɛ ma bia maa mi ka o yina ti siŋ ba ni nyuli. So definitely ti gba ni yɛn chaŋ ŋɔ maa di tu ni ti gba nyɛ ti ma bia. Ka o gba yina ti tabi sɔŋ ti ni nyuli. Ka binshɛɣu kam chaŋ Ka binshɛɣu kam chaŋ viɛnyɛla. Understand ya? Ɛhɛn, so ba di pala ti yihirila ashɛŋa maa nua. Ashɛŋa maa din kuli nyɛla binshɛɣu din na kuli beni ka na chana. Ti mini ba na dira. Ka ti labi dihi n-tabili kpaŋkpaŋ daani bini maa date maa viɛnyɛliŋga. Bɔ dali n-nyɛ li ŋɔ? Ya, 23rd n-nyɛ li. 23rd. N saha a ku be Ankara bɔba ni yaɣa ka nyɛ Dagbaŋ n wana nira. N be ka Dagbaŋ ni nyɛ a search ba ka che a mi three northern regions maa zaaha ka a gba so ku be n wana acting maa ni viɛnyɛliŋga kpaŋ maa maŋa 23rd ka zaa kana ha kpunkpan daani location maa yɛn nyɛla dini? Kwale View. Kwale View. Kwale View ni ku nyɛ shɛm bala n tiɛha nyɛ mi nimaani gari maa ka che a mi n daa Ankara gɔbiri yiri yaɣa la yɛlimaŋli soli zuɣu ka n yɛli maa ni ku nyɛ shɛli n bala maa so n ti yɛn kpe Allan Tuni o yubu pɔi kana yɛn tooi deei n kpe Kwale View n ti yuli Ghana yinya movie maa. Ya, di ku nyɛla 15 cedi n-nyɛ li. Ti ni daa ku niŋ shɛm yiŋ ŋɔ maa, lala di same thing. Maa kara nama bi yɛli ni bi gahi pam, nimaani hustling chani viɛnyɛliŋga pam ka ʒiɛri bɛ binshɛɣu din be bi suhu. A bi kpaŋ ka a yɛn liɣisi bi brand nyaaŋa if a yɛn deei bi 15 cedi, bɛ naan yuuni ni maybe a ti zaŋ ba niŋ 30 Ghana polo bee. Bɛ dahi ŋɔ and maa mi like man first time m-bala n na ʒin pun niŋ show Accra. Hali ŋɔ maa ti daa zahim ti daa gbaai ni ti yɛn niŋla National Theatre ba maa mi nyaaŋa maa ka bɛ kuli yɛri ma ni ŋɔ chaɣ ti try ŋɔ, chaɣ ti try, chaɣ ti nya kaman maybe fans maa bɛ zaɣa ni ti nya shɛm. So that's why ka ti ti organise li kpɛma. Ka chɛ ti ni daa ku chaŋ ti organise National Theatre direct. Understand? But ti niŋdi suhupiɛlli, ti gba ni ku yi maa na, ti yim maa na. Agba because ninsala ŋuna a ku force chana. Shee a ti paagi a yɛn paai luɣ shɛli polo. Di zuɣu ti ku fo, ti bɔri ni ti yɛli Accra nim zaa, ti mabihi n-ku nyɛ Dagbamba maa, ban mi ni tooi sɔŋ ti. So bɛ bi zo ka ti kani maa na, ka so zo ka ti kanna. Because bɛ lihimi kambɔnsi maa mi kambɔnsi maa because di ŋmanila Ban nyuli mali yaa bɛ pam. nyuli malila yaa. Kaman di ŋmanila kaman kambɔŋ yi di nyɛla kambɔŋ nyɛma kaman di guŋ ʒi shɛli din beni maa di nini beni ni. Lala n-nyɛ Because li. m beni saɣim ni di bahi yoli. So Dagbamba n-nyɛ ti. Kaman di tumdi kaman Ashama mini Kpunkpandaana bɛ yina ti che ka ti baŋ a ti nyɔɣu ti ni ku actiri shɛba maa di tu ni bɛ zooi ti. Lala n-nyɛ li. Ti bahi yoli bana kaman like ti bahi yoli sokam bahi yoli. Din ku nyɛ shɛli m-bala maa, dindali niŋ ka ti bahi yoli, appeal n-ku nyɛli ka ti mali tiri Kpunkpandaani nima m bi ka ti tabi sɔŋ program maa ka chaŋ ti ni bɔri li shɛm. Yi vi m-bala maa, although vi maa ni shihi ti gba bela but yi vi n-ku nyɛli domin yi ku tooi be nimaani ka a bɔri maa mini crew maa zaaha ka bɛ kana ni ti zaŋ movie wuhi ya ka yi bi kana ti chɛ ka sokam baŋ ni n wana nim nyɛ ti doo n yɛli maa m bɛ zaŋ Dagbanli na kpe ba n po n Naawuni ka kpahi teebuli zaa bɛ zaŋ Dagbanli maa ka kpahi kpahi teebuli bɛ ku nyɛ shɛli n bala ti yuli ma artist bɛ shɛba ban yɛn ka ti tabi sɔŋ domini ti ni di pun piligiri maa n di pun yɛli ni kaman especially n ŋɔ time premier maa ni na kanna shɛm maa di tu ni baansi tooi tabiri sɔŋda banim ti yɛn ka ti tabi sɔŋ program maa ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. Ti ku kpuɣila Ataka. I understand ka kpuɣi Sister Z. Ni Lamale. Understand ni Mohammed. Ni understand ni Kamara. Ni underground artist shɛba ku be nimaani ka bɔri ni bɛ yi. Ni Nabɔdi nima. Maa mi bɛ kamani nimaani ka bɛ gba be. Understand ti ku suhirila bɛ fan base maa zaa ni bɛ ku zaŋ ba n kana ti ti diɛm lala diɛma ŋɔ. And movie maa lihibu at the same time ka ti lee n diɛm. Okay, that's a full package n ku nyɛli la ti so ka artist maa ko ka artist maa ko because abɔri maa yɛn chaŋmi ka loya gbaɣani ka loya gbaɣani yɛn chaŋ bi biya labzuɣu chaŋ ka piɛhimli chaŋ ka misɛbu ka bi tɔɣa m-bala dabisa maa ka misɛbu chaŋ because misɛbu yɛn ni o kana Advocate studio wani zama paaki o chaŋ ka a mi brand. Di ku nyɛ shɛm m-bala maa, bɛ yɛliŋga, yi kpaliŋkpaa yɛtɔɣa yi nyɛla ni ka ti zani ti ban yuuni program ŋɔ saha ŋɔ. Man kpaliŋkpaa ni ku nyɛ shɛm nyɛla kaman ban kam zaa daa tabi sɔŋ Ghana yinya premiere ka di chaŋ viɛnyɛla n kpuɣi pam ka paɣiri o. And din na n na bi tooi puhi na ka o flow ti niriba yɔŋɔnim daa yina ti sɔŋ ka ti niŋ flow Lala n-nyɛ li. Ka so ba cheche kpe yilo yilo lɔŋ ni. Di zuɣu ti puhiri pam ka paɣiri ban kam daa kana ti tabi sɔŋ ka flow ti maa chaŋ viɛnyɛla ti puhiri pam ka paɣiri ba. Awa ni Accra maa ti ku suhiri ti mabi shɛba kam ban be Accra ka ku nyɛ Dagbamba ka noli be bɛ kɔbili ni. Ti suhiri pam ni bɛ yina ti tabi sɔŋ ti ka program shɛli ti ni ʒiri kani ŋɔ ni Ashama maa m bɛn la Ashama nim organizers maa bɛ dim suɣilo. Bi lihi din niŋ mistake n kamaana. And min mini ba sunsuuni ka lala mistake maa be maa. Bi kpahim suɣulo, bi dim suɣulo, bi che ka show maa ka di niŋ. And hali n na call la n brother so m ma ŋɔ sa diri fiila maa. So n sa call o mi. And zuɣu zaa ka o na bi kpuɣira. And ba n na ku suhiro bi ku lihi ti program maa ni ni ka di niŋ. Ba Ashama na ti kanna. Saturday zaa ti ni be Ashama na ŋɔ. Jaɣa Saturday ŋɔ kani n tiɛha dali Saturday polo maa ma yɛtɔɣa bahi. Next week Saturday bali 23rd team maa zaa ha nyɛla ninvuɣu shɛba ban yɛn be daa maa ni Kwale View location maa m-bala maa ka rate maa ku nyɛ 15 cedi. An kana di tuna kanna ka zaŋ woman pahi na irin family and friends zaa ni beni ka a zaŋ ba kana din ko n-chɛ ka ti ka ti n zabi nyuli din yɛn chɛ ka irin ni polonima maa baŋ ni Dagbaŋ ŋɔ ti ni beni maa ti daha Ti bi diɛmda yi ni ti tabili sɔŋ ni ka di mali yaa viɛnyɛliŋga pam. Ni ku nyɛ shɛli m-bala n-ti a, kuli chiri nti pahi a bɔri mahim bi damli ka a wum maa bani nyɛ ninvuɣ shɛba ban pass through interview session maa. Discussion segment gba nyɛla din kanna up next m mini Adu Galli, brand ambassador m-bala maa. O ti yɛn kana ni niŋ o salima maa shɛli o yi be o yɛn start radio program maa ka kari o yaa nam pɔi ka naan piligi maa ni ku nyɛ shɛli m-bala. Chɛ ti lan chaŋ ti yuli Ghana yi yaa trailer maa ti labina. A bɔri ma eh, sorry, DJ Tell nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn paasi through ka ti niŋ discussion. Di ko chaŋ ti jɛndi Nia Awards eh, ni ku nyɛ shɛli m-bala maa. Stay tuned. Alright. Bɛ ni kanna paɣiri n-doya, bɛ duɣirila gbarigu ni o nyɛ din chana, amaa din kanna ŋuna o yi ʒimi ka di paagu. Bɛ zuŋ yirila ninvuɣ suma zuɣu, ka nyɛla ya piti bɛ nyɛhiri bim, domin so di ʒini tam saha ti ku kɔɣili, ka nyɛhiri ni o nya yɛlim bɛni bee. Ti daa pun nyɛhila sinii ŋɔ bim n-wum di nyaɣisim viɛnyɛla Ghana yiŋ yaha, ka bɔ n-lee nyɛ Ghana yiŋ yaha?